Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile híyar baade báiyain, añára ekkán hotá aros nógorí hoiddé, mazé mazé goilló goijjí, nógoilló nógorí, fura koume eri hon hotán bóli hoilé, Moge añáráre zulúm kiyólla gorí faijjé? Moge añáráre maa bóin mari kiyólla faijjé? Fara zali kiyólla faijjé? Farattú neelai kiyólla faijjé? Mor báiyain, añára yián fura koume yián aros goijjí né? Goilló goijjí, nógoilló nógorí. Yián óilde hotá ki hoi faro né báiyain? Mogóre zodi farattú zana doiya no táito, Mogóre zodi farattú dhahoiya no táito, zindikir mazé maa bóin farar mazé zulúm no háito, zindikir mazé tará fara furai dito no aito. Hotá buijjó né báiyain? Thaim ibá tá, ibá tá. Moge zibá zulúm gorér ibá tá, ubár no. 9 October ubár no, ibá tá. 2024 ibá tá. Buijjó né báiyain? Hítarattú fara sáf né, naki farar mazé hótara asé? Híyan añára nize zanai dir goi dé, Mogor fuain hodún asé dé, Mogore nize zanai dir goi dé, hétolla maa bóin hótom óiye dé Arkanor zobinor mazé. Híyan mazé geranti asé. Híyan mazé geranti asé hoiddé. Zindikir mazé no maa bóinottú zulúm há foittó, no fara furai di faittó, no maa bóinottú besara ówa foittó. Zodi iín zana diya no tákito bóli. Iín buzó goi báiyain. Aha, farar mazé keñça asé né keñça nái, zanai de dé tolla Mog uruccul goliyaré tuáñra neli dogói en hoó de. Zodi hín zana diya no táito bóli, tarattú Mogottú hóuf táito, dhor táito, héçe zurur arsa táibo farar mazé engoi. Kiyólla? Tará honó hóbor no faitó dua. Arsa nái de fara híyanottú dó no táito, hétunor mazé. Fura koumottú añárattú yián zana asé né? Honódin no táito. Hámokké hóuf táito. Mor báiyain, buijjó né? Hámokké dhor táito Mogottú. Mog yá kúlasa aza-azi feddól gorí góle goi dé kiyólla, zulúm goríbolla. Zana doiya asé dé tolla, dhakoiya asé dé tolla, tará zonom diyé dé fuain asé dé tolla, Moge zonom diyé dé fuain asé dé tolla. Buijjó né báiyain? Mogor fuñda fuain, nattha fuain, bade sade, hízara fuain, mala ókkol, giya Abu Majid sáb fán sade giya wa, pagón ókkol, beggún pagón asé dé Mogor. Magi ókkol, magi, magi. Híinoré magi hoó dé eri, pagón ókkoloré magi. Magi ókkoloré pagón hoó dé eri. Híin asé dé, híyanolla aijja añára maa bóin dé zulúm háiyaré besára edún thal thal mari faijjé dé Moge. Mor báiyain. Buijjó né? Hétolla Amir sáfe aijja kúlasa hoói diyé dé. Iín añára barbar aros gorí dé kiyólla, Arkan zailé doggói, tuáñra age Ruáingar bútoror giya munafek fúrai felo, sáf kiliyar. Híballa matibó dé ibó fúrai felo. Híin kiyólla barbar hoó dé Arkan zailé doggói añárattú. Age munafek fúro. Híin barbar hotá híyanolla hoó dé. Aijja Amir sáfe borabor lamai diyé hína. Híba hótom goillé Arkanor zobin cánti. Híba zodi goijjé héen goillé Mog eri di táibo goi. Hotá buijjó né? Moge ar rasta no faibó dé. Moge ar honó mikká rasta no dekíbo, tuwai no faibó, koumoré zulúm goríbolla. Buijjó né? Mog dhorot fori zaibó goi. Mog hánnak zaibó dé hétunor mazé. Nizor bútore ziín asé, firka 27 maner dé híin, híin hótom gorí fela foribó. Islámi dórmo uggúa maner dé íba baade, ziín 27 mikká firka, 27 mikká dórmo maner dé, iín kiliyar hótom gorá foribó age. Híin hótom goillé mottor Mog koum hánnak zaibó dé héttu eri diyaré. Héçe honó zati Mog asé dé híin honó héçe, noóile tuáñra lakór mazé fañs zon faibá dé. Ziín zati futi Mog asé híin. Hoçé dhahañt guruf híinot. Bekkún faltu Mog ókkol híin. Buijjó né báiyain? Tará añáráre uldha kola dhakito dé, Amir sáfe aijja borabor hoiyé wá. Tará kola dé. Báca hoó dé, inoré hoó dé kola. No buzó? Mor báiyain, tará añáráre uldha kola dhakito dé, añáráre uldha suluk kutuwal baito dé eri. Hotá buijjó né? Furula, furularé zaga dilé, gas mari félé dé. Iyá yó, híin furula dé. Hétolla hoóidde forular cíyor no táfan, ázai fela foribó Arkanottún. Forular cíyor uddú no táfan. Mor báiyain. Hétolla hoóidde, ziín Ruáingga Mogor fuain asé, Mogor zonom diya fuain asé, iín age hótom gorí fela foribó, sáf kiliyar. Amir sábe boyan diyé dé no né, zedin tará laimibó, hédin dekíba Arkanor hálot, Mogor hálot, munafekor hálot, hédinot faibá yá. Iín koumoré becá-becí boyan goittám. Tuáñra héen no buijjó, tará hókkor jomaat de nizam mari roiyé dé. Tará zedin dile bordac no goríbo, Zedin bordac no goríbo, zedin tarár mukóttu zubanottú bair neelibó elan, azadir elan zedin neelibó, hédin dekíba tuáñra Arkanor hálot. Hín koumoré beca beca añáráttu iman thoilla de, Moge dec loi félaiyé dé, Moge sáde kobza gorí félaiyé dé, Moge sáde sainbod mari diyé dé, Moge sáde bouta tuillé dé. Zibonot ói no fare, Ruáingar hók agedi Mog ai fare dé. Hotá buijjó né? Ruáingar bisar age de tolla, Ruáingare jinosaid goijjé de tolla. Óine? Tóile híyan dec ekkánor mazé areggúa hókumot bointi, duniya yíanor mazé fura duniyar giya táka foribó. Honódin héndilla gaa kuñdó hókumot gor híyan añár gór no aññí nize bañdítam mestiri dóriyaré. Híyan fura koumor, fura duniyar kobzat. Hókumotor ekkán dec. Eñre kela no. Moge mone mone mongela hádde, Amir sáb hoiyé dé, sópponot deke, oddek hoiyé dé no ni? Sóppon deke dé tará. Buijjó né? Mone mone mongela hádde. Onorá buzí faror. Agottún añárár maa boine zulúm háiye dé yíanolla. Nizor koumor bútore asé dé, étolla maa boinottú aijja eddúrot tokká táa foijjé dé. Añára fura koume híyan buzí no fari diya. Buijjó né báiyain? Zodi taráre dhakoiya no táito, zanai doiya no táito, fara sáf asé, sáf nai, iín dahái doiya no táito bóli Mog zindikit dó Ruáingar farar mazé ati findar no óito. Kiyólla? ARSA asé bóli táitto dé. ARSA nai dé fara híyanottú dó no zaito. Híyanottú dó ARSA asé bóli táitto. Kiyólla tará híyan honó kúc hóbor no faito, tará híyan amá honó hóbor no faito, honó zani no faito, kiccú no faito dé. Ar maa boine zulum goittó aitó né? E kual héntu háiye diya. Hotá buijjó né báiyain? E kual híine hái diyé diya. Ruáingar bútore Mogor fuain asé dé híine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.